Убаастабыллаах Федор Федорович, Уолан гимназия педагогическай коллектива, күндү үөрэнээччилэр, ытыктабыллаах ветераннар! Эһигини Уолан гимназия тэриллибитэ 25 сыллаах юбилейдаах күнүнэн Уус Алдан улууһун дьаһалтатын, дьонун-сэргэтин уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. 1994 сыллаахха Россия үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Уус Алдан улууһун бочуоттаах гражданина Валентин Иванович Филиппов көҕүлээһининэн республика күн бүгүҥҥэ диэри соҕотох, ураты суоллаах, уолаттары үөрэтэр Уолан гимназия үлэлии-хамсыы олорор. Бу сыллар устата үгүс биһи бастыҥ ыччаттарбыт үөрэхтэрин бүтэрэн, билигин олоххо бигэтик үктэнэн, дойдуларын, дьоннорун бүттүүн республика аатын ааттатар үтүө үлэһит буолан эрэллэр. Бу суол салгыы өссө кэҥиэ, үрдүө, ыраатыа диэн мин бигэ эрэллээхпин. Бүгүҥҥү күннээххэ бу биһиги гимназиябыт толору опыттаах, биир бастыҥ учууталларынан үлэлии-хамсыы сылдьар үөрэхпит кыһата буолар. Улууспут киэн туттуута. Оҕолор, ыччаттар 17 улууспут бөһүөлэгиттэн, сэттэ улуустан, Дьокуускай куораттан түмсэн үөрэнэ сылдьаллар. Бу барыта гимназия биэрэр билиитэ дириҥин, баайын, далааһына киэҥин көрдөрөр диэн. Биһиги үөрэнээччилэрбит бүттүүн Россиятааҕы, аан дойдутааҕы үгүс региональнай олимпиадаларга кыайыыларын киэн тутта ааттыыбыт. Спортка, культураҕа бары эйгэҕэ ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Итини барытын түмэ тутан салгыы олоххутугар туһалаах буолуо диэн саныыбын. Күндү үөрэнээччилэр, бүгүҥҥү педколлектив. Эһиэхэ юбилейдаах күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэн этэн туран бары ситиһиини, доруобуйаны, инники былааҥҥыт барыта туолан иһэригэр тулууру, дьулууру баҕарабын. Ыччаттар, уолаттар өрө өрөөн, чөрөйөн тураҥҥыт үөрэххитигэр өссө ситиһиилээхтик үөрэнин. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу коронавируснай пандемия буолан юбилейы туспа уратытык ылан эрэбит. Ол эрээри мин эрэнэбин, дьыл хонук этэҥҥэ буолуо. Хайаатар даҕаны сайын эбэтэр саас ыһыахха көрсөн, дьон-сэргэ түбүрүөннээн олорон, үтүөнү кэпсэтиэхпит, инникини ырыҥалаһыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Өссө төгүл юбилейдаах күнүнэн барыгытыгар дьолу, хоргуну, ситиһиини баҕарабын. Ытыктабыллаах Федор Федорович, күндү учууталлар уонна гимназистар. Саха Республикатын Ил Түмэнин аатыттан уонна тус бэйэм. Эһигини Уолан гимназия 25 сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уолаттар гимназияларын тэрийии сөптөөх быһаарыныы этэ. Өссө 1994 сыллаахха Уус Алдан оройуонун баһылыга Афанасий Васильевич Мигалкин уонна үөрэх управлениетын методикаҕа кабинетын сэбиэдиссэйэ Валентин Иванович Филиппов кинилэр көҕүлээһиннэринэн тэриллибит бу ураты үөрэх кыһата үйэ чиэппэрэ үрдүк көрдөрүүтүн ыһыктыбакка кэллэ. Бу барыта иитии-үөрэтии саҥа көрүүлээх методикаҕа олоҕурбута. Ол курдук гимназияҕа эбии дьарыктары уонна эт-хаан өттүнэн чэбдигирдиини киллэрэн туран, уол оҕо сайдар психологиятын, саха норуотун олоҕун-дьаһаҕын, сиэрин үөрэтиигэ олоҕуран техникаҕа уонна айылҕаҕа сыһыаннаах предметтэри дириҥэтэн үөрэтии тэриллибитэ. Маныаха аҥардас үөрэҕэ эрэ билиини кыайыы-хотуу буолбакка, уол оҕону эр киһи быһыытынан иитиигэ, эт-хаан өттүнэн хатарыыга, кини өйүн-санаатын бары өттүнэн сайыннарыыга улахан болҕомто ууруллубута. Күндү учууталлар! Маннык уһулуччу көрдөрүүлэри ситиһиигэ сүрүн хамсатааччынан эһиги буолаҕыт. Күннээҕи сыралаах үлэҕит, өр сыллаах баай уопуккут, оҕону үөрэтии уонна иитии биир сүрүннээх буолуутугар биһиги кэлэр көлүөнэ ыччаппыт үтүө майгылаах-сигилиилээх, киэҥ билиилээх уонна үрдүк культуралаах буоларыгар ананар. Ытыктабыллаах Федор Федорович, эһиэхэ, учууталларга, тэрилтэ бары үлэһиттэригэр идэҕитигэр бэриниилээх сыһыаҥҥыт, оҕолорго биэрэр дириҥ билиигит-көрүүгүт уонна уостубат кыһамньыгыт иһин ис сүрэхпиттэн махтанабын. Туспа махталбын биллэрэбин Саргылана Федоровна Васильева салайааччылаах төрөппүт сэбиэтигэр. Күндү гимназистар, эһиэхэ баҕарабын. Инникигэ дьулуһууну, үрдүккэ тардыһыыны уонна тулуурдаах, дьүккүөрдээх буолууну. Тулаҕытыгар баар бары кэрэни, үчүгэйи харыстаан. Хас биирдии үүнэр күҥҥүтүн сыаналааҥ. Оскуолатааҕы сыллар киһи олоҕун биир умнуллубат кэмнэрэ буолаллар. Саҥаттан саҥа билиини сомсон, дойдугутун ааттатар туруу үлэһит дьон буолуҥ. Ону тэҥэ ханна да буолларгыт, билии киэҥ далайыгар, улахан олох суолугар, сирдээбит учууталларгытын, бииргэ үөрэммит эрэллээх доҕотторгутун умнумаҥ. Бу үөрүүлээх үбүлүөй өссө үрдүк ситиһиилэри уонна дабайыылары саҕыахтын. Барыгытыгар инникитин кэскиллээх саҕалааһыннары, айымньылаах үлэни, бигэ быһаарыныылары баҕарабын. Чэгиэн буолуҥ. Эһигини кытта куруутун ил-эйэ үтүө санаа аргыстастын. Уважаемый Федор Федорович, уважаемый Валентин Иванович, основатель нашей гимназии, уважаемые педагоги, работники Милюнской гимназии, учащиеся, позвольте поздравить вас со знаменательной датой, с четвертьвековым уже юбилеем юношеской гимназии имени Василия Васильевича Алексеева. Перед нашей гимназией изначально была поставлена правильная креативная задача готовить детей для получения востребованных для республики специальностей, таких штучных, по которым в республике и за близкими его пределами кадры не готовились. По истечению времени вы сами видите, что вот эти штучные специальности, они становятся сейчас массовыми, и это говорит о том, что направление нами было принято правильное. Мы входим в интеллектуальное грядущее. Интеллект естественный или искусственный, независимо от своего происхождения, имеет главную особенность – способность к быстрым стремительным изменениям динамики развития. И в этом плане долг нашего поколения, учителей и родителей заключается в том, чтобы наши дети в будущем, они не испытывали себя обделенными, невостребованными, неполноценными во всех сферах человеческой жизнедеятельности. Не отставать от своего поколения, быть наравне с ними, опережать свое поколение, быть лучше, уметь лучше, знать лучше, делать лучше. Вот эта задача стоит перед нами. Изначальная концепция, которая заложена была в основу создания нашей гимназии, готовить кадры для республики, для страны, готовить кадры для себя по прорывным направлениям, чтобы человек потом мог быть востребованным в этом обществе. Вот эта задача, она перспективна и дает нам возможность для дальнейшей работы. Я думаю, что педагогический коллектив способен выполнить эту задачу. У нас талантливые, одаренные и устремленные будущие дети. Нужно динамично, последовательно развивать интегративные связи с ведущими высшими специальными образовательными организациями, учреждениями республики и двигаться дальше. Сегодня я бы хотел пожелать всяческих успехов педагогическому коллективу, нашим детям, учащимся, чтобы из них получились хорошие специалисты, хорошие, востребованные современному обществу люди, и чтобы они всегда с благодарностью вспоминали свою первую альма-матер. 25 лет назад в образовательном пространстве России ярко загорелась звезда Мирюнской юношеской гимназии. История гимназии показывает нам, что высокая и благородная цель, наше большое желание и творческий вдохновенный труд могут достигать хороших результатов в короткие сроки. Гимназия вошла в первую когорту сети президентских школ Республики Саха-Якутия. Это была высокая оценка работы коллектива гимназии и ее учащихся. Сегодня я выражаю сердечную благодарность каждому педагогу гимназии, родителям, и общественностью Улуса за плодотворное сотрудничество. По сей день уникальность и неповторимость гимназии Уолан, которая внедряет методику обучения, основанную на изучении психологии развития мальчиков, этнопедагогике, традиционном укладе жизни народа Саха, остается актуальной. Сегодня мир открыт, нет границ, чтобы познавать все лучшее и передовое. Поэтому выпускники гимназии не должны ограничиваться в своем обучении только российскими вузами. Надо продолжать учебу по выбранному профилю в престижных вузах мира. Я рад, что выпускники гимназии активно внедряются в информационное поле цивилизованного мира. Их знания востребованы не только в республике, но и за границей. Мы должны ставить перед собой самые высокие цели, самые трудные задачи, только тогда наш талант засверкает. Я желаю педагогам гимназии, учащимся, родителям здоровья, благополучия, успехов в работе, в учебе, неустанно познавать мир во всем его прекрасном многообразии. Не упускайте время. Убастабыллаах Федор Федорович эйигинин ньирэйдээн бүтүн гимназия педколлективын, үөрэнээччилэри, төрөппүттэри бу Баһылык Балыс Алексеев уолаттар гимназияларын 25 сыллаах үбүлүөйүнэн илиитик истинник Мүрү нэһилиэгин дьаһалтатын депутаттарын тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүллэ. Онтон бу Мүрүтээҕи уолаттар гимназиялара биһи нэһилиэкпитигэр, улууспутугар, республикабытыгар буолбакка, бүтүн биһи дойдубутугар биллэр үөрэх кыһата диэн. Онтон биһи оҕолорбут бу араас олимпиадаларга бу республика да дойдубут даҕаны уонна оттон аан дойду таһымыгар кытары кытталлар уонна ситиһиилээхтик кытталлар. Онон мин түгэнинэн туһанаммын бу ситиһиилээх уолаттары эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу ситиһиитинэн. Онон түгэнинэн туһанаммын бүгүн эҕэрдэ махтал тылбын этиэхпин баҕарабын бу гимназия маннайгы директорыгар Валентин Иванович Филипповка кини өр сылларга бу гимназия атаҕар турарыгар кини бу хаҥа объект тутулларыгар үрдэ элбэх сыратын биэрбит киһи онон кинини эмиэ түгэнэн туһанан махталбын тиэрдиэхпин баҕар. Онон бу уолаттар гимназиялара өлүү даҕаны маннык төһө да ыарахан кэмнэр ыарыын турдар таһарыылаах үлэни баҕарабын, үөрэҕи баҕарабын. Уонна бу хаҥа сылга үөрэх сылыгар эмиэ улахан элбэх ситиһиилэр баар буоллуннар диэн. Онуттан кэлэн иһэр бука барыгытын кэлэн иһэр саргылаах хаҥа дьылынан дьоллоох буолун, доруобай буолун, хоргулаах буолун. Мүрүтээҕи уолаттар гимназияларын коллективын, үөрэнээччилэри, педагогическай үлэ ветераннарын, бука барыгытын уонна выпускниктары үөрүүлээх үбүлүөйгүтүнэн улууспут үөрэҕин управлениетын аатыттан эҕэрдэлиибит. Василий Васильевич Алексеев аатынан Мүрүтээҕи Уолан гимназия Оччолорго 1994 сыллаахха улууспут, республикабыт үөрэхтээһинин сайдыытыгар саҥа сонун сүүрээни киллэрэн, биир бастакынан соҕотох уолаттар гимназиялара тэриллибитэ. Уол оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ сүрүн анал программаны ылынан, 25 сыл устата 400-тэн тахса үөрэнээччини үөрэтэн, билигин бу выпускниктарбыт дойду араас муннуктарыгар ситиһиилээхтик үөрэнэ, үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Гимназия атахха туруутугар сүрүн кылаатын уурсубут уонна гимназияны өр сылларга айымньылаахтык салайан кэлбит биһиги убаастыыр ытыктыыр ветераммыт Валентин Иванович Филиппов уол оҕону өй-санаа, эт-хаан өттүнэн уонна эр киһи обществоҕа дьаһайар, баһыйар күүстээх гына оҕо иитиллэн тахсыытыгар бэйэтин тус кылаатын ууран, тас көрүҥүнэн, өйүнэн-санаатынан, олоххо сыһыанынан үлэлээн-хамсаан кэлбитэ гимназия үлэтигэр үтүө түмүктэри аҕалбыта. Бу күннээхэ биһиги гимназиябыт инновационнай площадка буолан, Ил Дархан гранын ылан, международнай, всероссийскай конкурстарга ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Гимназия үбүлүөйдээх сылыгар эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээх көрүстэ. Ол курдук үөрэхтээһин сайдыытыгар анал Россиятааҕы программаҕа киирсэн Саха сириттэн соҕотох граны ылары ситиһэн билигин үөрэнээччилэргэ, учууталларга сөптөөх условияны оҥорорго бэйэтэ ситиһии аҕалла. Баҕарыам этэ биһиги гимназиябыт үөрэнээччилэригэр уонна бары коллектив үлэһиттэригэр биһиги улууспут, республикабыт инникитин сайдыытын түстэһэн өссө да айымньылаахтык үлэлииргитигэр хаачыстыбалаах, эппиэтинэстээх бу үөрэхпит сайдыытыгар, үөрэх хаачыстыбата тупсуутугар өссө даҕаны таһаарыылаахтык үлэлиэххит диэн эрэнэбин уонна бука барыгытын өссө төгүл Саҥа дьылынан уонна бу үөрүүлээх үбүлүөйгүтүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин, бука барыгытыгар доруобуйаны, тус олоххутугар дьолу-соргуну, ситиһиилэри баҕарабын. Үтүө күнүнэн! Убаастабыллаах Уолан гимназия бары үлэһиттэрин, үөрэнээччилэри, төрөппүттэри, улуустааҕы үөрэх үлэһиттэрин идэлээх сүһүн комитетын аатыттан ис сүрэхпиттэн долгуйан туран 25 сыллаах үбүлүөйгүтүнэн эҕэрдэлиибин. 25 сыл устата эһиги истиэнэҕититтэн үөрэнэн, иитиллэн, элбэх үөрэнээччи дойду, республика араас муннуктарыгар үрдүк таһаарыылаахтык үлэлии сылдьалларын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Биһиги гимназиябытыгар өр сылларга үлэлээбит уонна билигин даҕаны гимназия аһыллыаҕыттан таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар биһиги киэн туттар учууталларбытын ааттыахпын баҕарабын. Ол курдук гимназия бастакы директорын, Российскай Федерация үтүөлээх учууталын, Саха Республикатын үөрэхтээһинин үтүөлээх үлэһитин Валентин Иванович Филипповы дириҥник махтана, киэн тутта ааттыыбыт. Киэн тутта уонна улаханнык махтана ааттыахпытын баҕарабыт учууталлары Петрова Розалия Петровнаны, Дьячковская Марианна Николаевнаны, Охлопкова Рея Васильевнаны, Дунаева Евдокия Дмитриевнаны, Дорофеева Тамара Михайловнаны, Винокуров Алексей Алексеевиһы уонна кинилэринэн сирэйдээн гимназия инники күөҥҥэ сылдьарыгар туруулаһан үлэлээбит бары учууталлары, бары интернат үлэһиттэрин уонна бары тех үлэһиттэри. Хас биирдии учууталга, иитээччигэ саамай улахан наҕараада диэн кини үөрэппит, ииппит оҕотун махтала буолар. Мин бу кэнники сылларга эһигини бүтэрбит үөрэнээччилэр, выпускниктар махтана тылларын элбэхтэ иһиттим уонна онон наһаа астынным. Ону истэр наһаа үчүгэйин чугастык ылынан тураммын, эһиги үөрүүгүтүн тэҥҥэ үллэстэбин уонна эһиги эһиэхэ салайааччы уонна төрөппүт буолан тураммын, барыгытыгар дириҥ махталбын тиэрдэбин. Убаастабыллаах Федор Федорович, бары үлэһиттэр, эҥкилэ суох үлэлии сылдьар профком председателя Розалия Петровна, эһиэхэ барыгытыгар махтанабын уонна эһиги үлэҕитинэн киэн туттан тураммын, эһиэхэ баҕарыам этэ салгыы айымньылаах үлэни, эһиэхэ хас биирдиигитигэр кытаанах доруобуйаны, туйгун үтүө ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр туруктаах баай-талым олоҕу.